Provincia San Juan Bautista del Perú. Padres Dominicos, siempre arriba. Munasqa wayqikuna panaykuna ancha kusikuywan kutirimuni hukmanta qankunawan Diosninchispaq simin mast'ari, qankunawan Diosninchispaq simin rimari. Chayrayku chaskiykuychis kay napaykuyniyta pikunachus kay Voz Católica Frailes Dominicos nispa qatikuqkuna uyariqkuna. Kunanmi rimarisunchis ancha kusikuywan Diospaq ancha kamachikuyninta, Diosninchispaq munakuy rimayninta. Qhawarisunchis kay Evangelio de Mateo hatun t'aqaynin 22, huch'uy t'aqayninkunataq 34, 40 kama. Kaypin rimaykuwanchis evangelista de Mateo, fariseo runakuna Jesusta tapusqankuta. Tapunku, mayqankaq kamachikuytaq llapan kamachikuqkunamanta allinmi, umalliq, llapan kamachikuykunamanta hawan, nispa. Kaymanmi Jesús kutichin. Ñawpaqtaqa Diosta munakuy tukuy sunquykiwan, tukuy sunquykimantapacha ima allinkuna hawantaraq, nispa. Chaymanmi yapaykullantaq, runamasikita munakuy qan kikikita hina. Kay kamachikuykunan huk kamachikuyllaman tukukun, munakuy, munakuy kamachikuyman. Wayqey panay, Diosninchis munakuywan, runamasinchis munakuywan manan t'aqasqa kanmanchu. Imaraykuchus, sichus Diosninchista munakunchis chayqa, runamasinchistapas munakunallanchistaqmi. Imaraykuchus Diospaq munakuyninmi kashan runaq sunqunpi. Diosninchisqa kamarqan runamasinchista, llapantan kamawanchis, rikch'aynin rikch'ayniyuqta, munakuqta, munakuywantaqmi kamawarqanchis. Wayqey panay, imaynan Diosninchis munakuy munakuyninchis kashan? Imaynan Diosninchisman munakuq sunqunchis kashan? Runamasinchista munakullanchistaqchu? Runamasinchista munakunchis imaymana sasachakuyninpi, imaymana ñak'ariyninpi, nuqanchis yanapayninchispi. Waqaqkunatan thaknichina, ñak'ariqkunatan kallpachana, wikch'ukuqtan huqarina, aysarina, hatarichina. Wakchakunatan yanapana imachus paykunapaq mana kanchu chaywan. Atisqanchisman hina wayqey panay. Kaymi Dios munakuyninchisqa. Diosta munakunchis chayqa runamasinchistapas yanapanallanchistaqmi. Manan kay munakuykuna t'aqasqa kanmanchu imaynatachus niraniña hina. Ashwanpas hukllan kanan. Runamasinchista munakusunchis, Diosninchis munakuyninchis rikusqa kananpaq. Sichus Diosniykita munakuni, Diosniyta munakuni ninchis chayqa, runamasinchistapas yanapanallanchistaqmi, astawanqa wakchakunata, ñak'ariqkunata yanapana. Imaraykuchus ñak'ariqkuna, waqaqkuna, wakchakuna Diosninchispaq ancha munakusqan wawankuna. Munasqa wayqikuna panaykuna, munakuyninchis ama Diosllamanchu kachun, ashwanpas runamasinchistapas munakunallataq. Imaraykuchus hukllan kamachikuyqa, munakuy kamachikuy. Munakusqan kaykuspaymi ñuqapas munakuq kani, chaymi tukuy sunqu